eesmärk ongi see, et seda autot tundma õppida, et tagapäeva pealt esipäeva peale tulla ja siis neid kõik sõiduvõtted, et siin mingid erinevused on, aga noh, auto on auto, neli ratast, rool, et anna minna, aga eks see sõiduvõtted ja asjad on siin erinevad. Ma ütleks, et see on BMW-ga võrreldes ikka kiirem, et kõik need pidurid ja supportid kõik on suuremad, et see pidurdusjõud on ikka sellel autol nagu uskumatu, et kui kähkus see seisma jääb ja see ütleme nii, et see turboefekt on ka teine, et mida tuleb õppida, et kuna BMW oli vabalt hingav, siis see Ford Fiesta R2 on siis turbo. Et seda siis nii öelda, seda läägi ja seda boosti tuleb siis nagu õppima hakata, et seda rõhku üleval hoida, kurvist välja minnes ja nii edasi. Minu jaoks on olukord oluliselt keerulisem kui Brankol roolis, sest mina vaatan tee peale oluliselt harvemini. Ja see hetk, kui ma tee peale vaatan, on auto asend tee peal võrreldes tagavedus autoga täiesti vale. Ehk küll rattad vaatavad kurvisuunas, aga auto nina ei pruugi kurvisuunas vaadata alati. Ja see, et kui ma pilgu tee leidan, siis see ei ole õige tunne veel. See ilmselt tuleb kilomeetritega mulle ka. Ma ei saa öelda, et ma ei tohiks siis tee peale vaadata, et vaatama ma pean aru saama, kus kurvis olema, mis tuleb, mida ette lugeda. Aga see sama tunnetus, et piduriga puuakse kurvis auto kinni, hoitakse turborohk üleval ja siis väljudes on turborohk üleval, lastakse pidur lahti ja ta imeb sinna kurvi suunda. Et seda tuleb tunnetada taguotsaga siis ilma teele vaatamata. Eks sõidame selle hooaja kindlasti lõpuni ja vaatame, missuguse arengu me oleme sellega teinud ja mida meil selle arengu pealt on võimalik edasi teha. Kas võtame nii välisvõistlus juurde, kas teha lisateste, mis koha pealt areng kõige maha jääb ja kus tuleb siis järgi aidata. Täna läheme samm-samult kilomeetrit. Need testid, mida me teeme, annavad praegu just seda sõidukilomeetrit saada kindlust. Enesekindlus on tegelikult see, mis selle startist finissine tulemust mõjutab.